Okay, and we're back. はい。では、先週、続きをキャットウーマンですね。書いていきましょうか。はい。今日は仕上げまで行っていただくんですよね。So, this is the second session of the cleanup. Yes. So last week, it was getting a little bit long, but I'm going to, today we're going to finish up like cleaning up this drawing to the end point. So, okay. はい。では、そのキャットウーマン、最後作品に仕上げるところまで、ぜひぜひお楽しみください。Okay. All right. お願いします。All right. Let's get started. So, how to clean this up? Now, since we're working like digitally, I have a little bit more of a luxury to ghost this down, like this, and then so I can still see like what my main drawing is, and then I could put like another layer on top, and then I could start refining more to make it look clearer. Okay. はい。で、これからリファインというか最終的なクリーンアップのステージに入っていくんですけれども、その時にはこの下絵の部分をですね、少し、薄くして、で、その上から仕上げの線を描いていきます。So you kind of notice that the sketchy lines, tend to fade away even more now because, the lines that I'm placing down here have a little more contrast, and this is basically like what I'm going for in terms of what I want to see in the final drawing, and that's where our eyes are going, actually. Right? はい。で、最初のラフの段階で描いた、スケッチの線をなぞるっていうよりかは、その中から残したい線をこう選んで描いていくっていう感じですね。Yeah, so let me do that. Okay. And for those of you, who might be wanting to say, well, that's convenient because I'm working digitally, but like what if, you're working in pencil, like pencil and paper, like what do you do? Because you can't fade down a layer on paper, right? So what you need to do is, when you're working, and you want to clean it up a little bit more, there are two things you can do. One thing, you can draw very, very lightly, and of course, like slowly build it up. But another thing you can do is, when you have like your rough drawing down, you can take a kneaded eraser, and then like gently, not too heavily, but like rub out like the heavy lines of the drawing, so you can still see your main drawing underneath all that, but you want to lighten it. You want to lighten it down with your kneaded eraser is what I'm saying. はい。で、今、キー先生はデジタルで書いてるので、キュッて薄くすれば、ラフが薄くなってくれて、それは便利だねって思われた方もいらっしゃると思うんですけども、もしアナログでやってるとき、あるいはキー先生自体もそういう風にしてるんですけれども、できることが2つあって、1つはそのラフを薄く、ごくごく薄く書くっていうことですね。で、その上からクリーンアップの線を乗せていく。あるいは、ラフが、そこまで薄く書けない、あるいは薄く書くのがやりづらいっていう場合には、一旦ラフを仕上げてしまって、そこをですね、練り消しで上からこう、叩くようにして少しこう、濃いところを取っていくと、全体が薄くなっていきますので、消してしまうんではなくて、大事なところはしっかり見えるっていう状態で、で、その上から、クリーンアップの線を重ねていくといいと思います。Okay. Or, you could also, take your rough drawing and then, like you did on paper, and then, you can import it into your favorite software, and, you can clean it up in there, actually, and do the same thing, in terms of like, you ghost it down, and, then you can draw over it digitally.
もう一つ方法ありました。ラフをアナログで描いて、仕上げの線はデジタルでっていう方法もありますね。ラフが描けて、いい感じに描けたな、これ仕上げてみたいな、デジタルでっていうふうに思ったら、スキャンとかカメラで取り込んで、レイヤーを薄くしておいて、その上から今と同じように、仕上げの線を入れていくっていう方法があると思います。Okay, yeah. So, there are many ways you can do it. おそらく、金先生が思いつかない方法もね、いろいろあるんじゃないかなって思いますので、試してみてください。Okay. So again, I'm getting, getting closer and closer in terms of like, where I want to be, with this drawing, and all the little small mistakes that I made in here. I'm kind of making a point to correct those things, or as I'm cleaning it up, because that's part of like the refining process, really. Also. はい。で、下絵の上にクリーンアップの線をなせていきながらですね、少しずつ自分が思ったいいなって思う絵に近づけていってます。で、その時にちっちゃい間違いも見つけたら直しています。間違えたこと、あるいはちょっとこれ良くなかったなって思うのを直すっていうのももちろんクリーンアップのプロセスの一つだと思ってますので、その通りに、ラフがいい感じだからその通りに描くっていうんじゃなくって、さらにもう一つ良くしていくっていうような感じですね、描いてます。I saw something that scared me because it said low battery. ちょっと今驚いちゃったんですけど、で、なぜかバッテリーがローだっていうメッセージが出てしまいましたね。充電しながら書いてるんですけど、金先生の熱量が充電を上回っちゃったっていうことでしょうか。はい。So either that means I have to draw faster. そうですね。これはもっと早く書けっていうプレッシャーではないか。Or we'll have to do this in next week. I hope not. It's a cliffhanger. そうですね。ここでバッテリーが切れちゃうとまた、この後はまた来週ってなっちゃうんで、どうにかバッテリーが持ってる間に開けたいと思ってますと。はい。いうことですね。キ先生を応援するのか、iPad を応援するのかちょっと迷いますね。Oh gosh. Well, hey. This is a good case for like why pencil and paper is always better, but maybe it should be okay. All right, 頑張れ。All right, let me put eyes here. アナログだったらこんなことならないのになって見てますけど、まあね、アナログもデジタルも先生両方使えるんですけど。どちらか一つと言われたらアナログが好きなといつも言っておられます。Okay. All right. Generally speaking, that should be okay. Should be okay. It's okay. It's all right. All right. It's not my best cat woman, but I guess she'll do for today. 今までの最高の出来とは言えないけど、いいかな。今日のキャットウーマンとしてはいいかなっていうぐらいにかけてよって言ってますね。Okay. I can make these lips just a little bit. Okay. All right. So again, I'm still refining here, still refining. I'm getting closer to where I want this to be. All right, what I'm going to do, I hope I have enough time. もうちょっとよくって感じで、ちょっとね、手を止めることが難しいんですけれども。Come on. Okay, here we go. All right, and I'm going to put a little bit of tone in here. Okay, right.
So, all right. So I'm going to render this just a little bit. It's just to help bring this out a little bit. There we go. There we go. All right. That's fine. Here. Show. Okay. Let me. I knew it. Gosh. Excuse me. And bit of advice. Make sure when you're working digitally, make sure you know which layer you're working on. ね、今Yeah, excuse me. シェーディングかけるためにレイヤーをせっかく作ったんですけど、違う方に書いちゃったって言ってもう一回やり直してますね。Sorry. Sorry, well. Another case for my pencil and paper is better. Okay. All right. これもアナログだったら起きないミスなんだけどって言ってるんですけど、でも取り消すことができるのはデジタルだからですよね。さあ、どうでしょう。One more. And then, okay. Come on. Okay. Another bit of advice when you're working digitally, in terms of like, you know, how big your brush should be. When you're dealing like with very like large areas, you want to use like the largest brush you can get away with, right? You don't want to like work with a brush that's very small like this, and then you're going to be like going like back and forth like that for shading. You don't want to do that. So you want to try to keep it as broad as possible. So that way you can cover as much as possible. Sorry. はい。こういうふうにトーンをつけていくときなんですけれども、なるべくブラシは太い方がいいです。太いブラシでさっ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 て描いていくとこんなふうにできますので、多少はみ出しているところもあると思うんですけれども、細い鉛筆みたいにの先みたいに細いブラシで描いてしまうと、チューっていっぱい描かなくちゃいけないし、それがまたね、作品にいい影響も、及ぼすっていう感じでもないので、まずは最初はですね、太いブラシで大まかに塗っていくっていうことをお勧めしてます。Yeah, that's, yeah, you want things to be as like uniform as possible, really, so it'll be helpful, if you just make it a very large brush. You can cover like a lot in one area. で、その太いブラシで、ここはだいたいこんなトーンだなっていうところを塗っていくと、そこが均一な濃さになりますよね。まず最初はそこから始める。で、ちょっとちっちゃいところをまた少し重ねて塗るみたいな感じですね。Okay, alright. Sorry if I'm taking a long time with this, but believe it or not, I'm almost there. もう少し終わりますから、少し辛抱してお付き合いくださいということですね。今度はハイライトですね。Thank you. 私たちのペーシェンスというよりかは、iPad のバッテリーの方が心配ですけど。Actually, I am worried about that. Come on, there we go. さあ、どうでしょう。ハイライトまで来ました。Okay, let me get this. Where am I? Okay, good. Again, make sure you're on the right layer. Also, okay. 急ぐとレイヤー間違えちゃいますからね。レイヤーもしっかりチェックしながら落ち着いてやっていきましょう。Down a little bit. Okay.
So, your refining process, again, I keep repeating it, but, again, like, you don't rush it. Don't rush it. Even if your battery is running low, don't rush it. Don't rush it. It's okay. はい。クリーンアップの仕上げの最後の段階になってもアドバイスは一つです。急がないことですね。iPad のバッテリーがたとえ切れそうであっても急がないこと。ゆっくり落ち着いて、もうちょっとここにこうしたいな、もうちょっとここはこうしたいなって思うところに少しずつ、ブラシを重ねていくような感じです。I'm gonna merge this down. Down. Thank you. And I'm gonna, okay, almost there. And go over it one more time. No, actually, maybe I'll use go back to my other brush. Sorry. Okay, good. All right, good. Excuse me. Even when I'm doing this, these lines here, even this, still I want my brush to be as large as I can get away with, right? I don't want it too small, but I don't want it too big either. I want to have enough control so I have a nice good confident line here. はい。で今、背中のところとか、耳のところとかに太い線を書き加えてるんですけども、ここもあんまり細い線ではやっていないです。全体のバランスっていうのもありますし、このぐらいかなっていう、このバランスを見極めながら、だけど、おそらく皆さんが思うよりは太いブラシを使って、最後の仕上げの線を描いてます。Okay. There we go. 今目ですね。Yeah, so when you're drawing the eyelashes, actually when you draw like any hair, whether it's like eyelashes or eyebrows or something like that, you want to draw them as a mass. You don't want to draw them as like individual hairs. That's not very one, it's not very attractive, but the other thing is, you want to try to keep everything like uniform as possible. So when you do it, try to I think, I don't know anything about women's makeup, but I think when they put like was it the eyelash makeup, it basically it's trying to make it look fuller. Right, so you want to kind of like do the same kind of treatment when you do the eyelashes on your women. はい。で、女性を描くときのヒントなんですけれども、これは今、まつげを描き加えてるんですけども、まつげだったりとか、眉毛だったりとか、あと、毛髪もそうだと思うんですけど、塊で描いてあげるってことが大事ですね。一本一本の線を描くんじゃなくって、塊で、そこを塗りつぶしてあげたりとか、形として、しっかり描いてあげることが大事だと思ってます。で、例えば、このまつげなんですけれども、このまつげのところにこうアイラッシュ塗りますよね。女性の方々はふさふさに濃く生えてるようにしたいわけです。なので円に描いてあげるときもそんな感じでね、実際のまつげよりも少しこう一本一本の毛が太いと言いますか濃く
見えるようにするとちょっと魅力的な感じになるかなと思います。Okay. Okay. iPad is being kind and not cutting me off yet. Okay. All right. So I guess I should be thankful for that. Okay. 心配だった iPad のバッテリーもまだ切れてないので、幸いなことにだいぶ目のあたりもね、仕上がってきましたし、今紙に手を入れたりしてますね。Oh, another tip. If you notice, I'm not necessarily, what do you call it? I'm not outlining everything here. If you notice, like in the here, I just accented the places like where things are overlapping because I want that to pop out. If I traced it, excuse me, if I traced it all out like this, like that, it's gonna flatten out. 今前髪のところを見てほしいんですけれども、今これはちょっと良くない例としてやりましたね。全部の線を同じようにトレースするんじゃなくって、この束感を保ちながら、スッてこう、ところどころ隙間を開けながら、太さを変えながらなぞってます。で、全部をこう、1、2、3みたいにギザギザギザってやってしまうと、やっぱりそこも紙のボリューム感もなくなってしまうし、全体の 3D 感も損なわれるというふうになりますね。So, you have to kind of remember sometimes, like, in some cases, like less is more, and it's kind of like this balance of like, how can I say this? You want to have some sense of design here, but you don't want to like overdo it. So that, and things are gonna start like fall apart. Like here, yeah, exactly. Like I'm just putting just like a little bit of like contrast here. Like I'm not making like one flat line like that. That's gonna flatten it out, obviously. はい。less is more っていう英語の言い方があるんですけれども、少ない方がたくさんのことを語るっていうような意味なんですが、それが絵にもすっかり当てはまると思います。今、ここのバンドのところですね。ここも、同じようなフラットな線で、すべてをきれいに描いてしまうと逆におかしなことになりますので、こう、必要なアクセントっぽいところだけちょってこう、太くしてあげたりとか、なぞってあげたりとかっていうことで、全体の一体感、あるいは 3D 感、本物らしさっていうのがさらに際立つかなと思っております。Excuse me a second. Okay, good. All right. I promise I will wrap this up in very soon. Very, very soon. I promise. Just. はい。だいぶ長い時間お付き合いいただいてるんですけども、本当に終わりにするからっていうふうに言ってます。まあね、絵を描いてる皆さんもお分かりだと思うんですけど、なかなかね、もうちょっとここだけっていうのは止められないですよね。But I have to because I have like 5% battery now. Okay. Wait. はい。はい。バッテリー残量 5% というところで。Oh, gosh. さあ、どうでしょうか。Okay, here we go. Come on. Yeah. Don't. Oh, boy. Excuse me. Delete that. And bring this. Actually. Okay. Oh boy. Okay. This is a challenge. I'm challenged. Okay. All right. Down. Okay, good. And I understand. Okay. There you go. Yep.
はい。もう時間がないというところなのに背景を塗ろうというキー先生ですね。頑張ってます。Brush is trying to work against me. But this is a trick. Come on now. Come on. I'll use my finger in a moment. We call this need a bigger one. You can create a sense of perspective with atmosphere. 今何をしてるかっていうと、こう、雰囲気全体をこう包むようなこう空気感を演出している感じを出しております。Yeah. And, で、ちょっとね、奥行きも出ますよね。後ろの方にスペースがあるっていう感じも出ると思います。I think in the old days they call this smoke. Hello. ルネサンス時代にこう、スフマートとかスモークとかって言われたような技法なんですけれども、まあ人物の周りにこうちょっとしたこう、ふわふわっとした影を描いてあげるって感じですね。Okay. Not. Yeah. All right. I'm gonna do two more things and then I'm gonna stop. Two more things and I'll stop. はい。I promise. もうどうしてもやんなきゃいけないことがあと2つあるそうです。何でしょう。 There we go. Okay. So there are just two more things I have to do. And then I should be able to finish up. Okay, so all right. So we should be okay in terms of time now. Maybe okay. I'm hoping so. But I'm just gonna do. はい。もうちょっとで仕上がるので、あと2つやることがあるっておっしゃってますね。なので皆さんもう少しお付き合いください。今はこの白のハイライトで輪郭をこう際立たせてるところですかね。Okay, so I'm laying this in here just to help separate it from the background here. So it's just a little bit. This is really just a it's really like a graphic kind of technique. You know, this is a matter of taste. You don't have to do this, but this is something that I like to do, and I try not to do it too much, actually, because sometimes if you do too much, it can look a little bit garish sometimes, you know. はい。まあ、この今、周りにハイライトの白で入れてるところなんですけども、背景からずっとこう際立たせるっていう意味で、キー先生の好きなテクニックではあるんですけれども、あんまりこうやってしまうとちょっとなんかそこが目立ちすぎるっていうのもありますので、少し控えめにやってます。まあ、最初にね、スフマートっていうこう周りにふわふわっとしたシェーディングを入れてますので、まあ、それだけでも一つ演出が加わってますので、それ以上にまたそこに加えてっていうことになりますのでね、ちょっとずつ加減を見ながらやっているところです。So the nice thing about highlights is that, you know, like as you're kind of like bringing your drawing in, you know, for the close or whatever, the highlights can actually like help like really bring things out. And so sometimes, you know, actually there are times you might think, oh, like this is not working, it's not working, and then you put the highlights in there, and for some reason it tends to come home at that point, actually. はい。今、ハイライトを入れてるんですけれども、まあ、これも少しずつ入れてますね。で、ハイライトのいいところは、そこのところが手前に見えてる
くるっていうところもあります。なんか最初にやったのがどうもピンとこないなって思った絵でも、最後にハイライトを入れてみると、あれ意外といいなみたいな風になることもありますので、試してみてください。Yeah. So, when it comes to the highlights, you want to be as tasteful as possible with it. Actually, hold on a second. Let's do. ハイライトをどこに入れるか、どのくらい入れるかっていうのは、テイスト、好みの度合いによって変わってくるかなっていうふうに思います。You said that there are two things. Yeah. One was the highlight, and still, and a little bit for the hair, a little bit also. はい。あと2つで仕上げだよって言ったんですけども、1つがそのハイライトですね。周りを囲むようにハイライトを入れたりとか、グラスのところをちょっと白くしたりとかっていうのもあります。それから今、髪をちょっとね、今度は逆に黒で塗ってますね。Also, sometimes when you make a highlight, believe it or not, the highlight is not always going to be just plain white. You see right now when I did this hair, I just made some highlights in here. Now, these are gray compared to the white, but obviously the contrasting in the hair creates the sense of a highlight. So there's more than one way to create highlights. It doesn't always have to be just like be white. It's you showing how something is in contrast to another thing, which can create a sense of a highlight. はい。で、白で入れてるところをハイライトっていうふうに私も言ったんですけれども、実は今、髪を黒く塗っているっていうのも、ハイライトを入れてる作業と同じ意味だっていうふうにおっしゃってます。白でハイライトを入れるっていうことももちろんできるし、あとはコントラストですね。グレーのところと黒のところがあるので、グレーのところがハイライトに見えるっていうこともあります。なので、明るい色のところと暗い色のところのコントラストをはっきりつけてあげると、そこの明るいところが際立って手前の方に飛び出してくるように見えるといったような効果もあります。Okay. I'm just going to do just one last like highlight in the face here, and then I will call it for a day. はい、もう少し顔にねハイライトを入れたらもうこれで本当に終わりにしますっていうふうにおっしゃってます。Oops. Again, you don't want to go overboard. Oops. Excuse me. Okay. Yeah. So, like I said, be tasteful with it. Sometimes, again, like less is more. もうやりすぎないことが大事です。どのくらいの度合いがいいかなっていうのはもう本当に全体を見て影を見ながらやるようにしてください。Yeah. So just these tiny little highlights I put on her just now. Actually, for some reason, just kind of like just brings it out, just a little bit more, and makes her a lot more appealing. Actually. 本当にね、点々って入れてるだけなんですけれども、もう本当その白でちょっと可愛らしく見えてきたりとか、目にパッて飛び込んでくる何かこうなんていうんでしょうね、魅力が増すと言いますか、そんな感じがすると思います。Yeah. So, okay. Try not. I'm almost done. almost finished. I promise. Just try to. ね、終わりまで見届けてくださる皆さんありがとうございます。本当にもうちょっとです。I'm having fun, but I promise I'll be good and I won't go crazy. Yeah, but just a couple more things, and then I can call it.
Okay. All right. I know. Come on. I took way too long with this one, so I apologize to everybody. But I hope this was helpful. はい。そうですね。自分が思っているよりずいぶん長く時間をかけてやってしまったので、お付き合いいただいてありがとうございます。言ってますね。何かこの長い時間がせっかくなので皆さんの役に立つことが言えてればいいなっていうふうに思ってます。All right. I'm gonna end it. All right. So look, okay. This is. All right. This is. I mean, there are a lot of things. There are about 10 other things I would still do. This is still. It's not a finished drawing at all. But this is. I wonder. If I can see quickly. Hopefully, can I see from where I started? はい。ちょっとタイムラプス見えるかななんて。There we go. 凝ってましたね。Okay, so this is where I started, right? So just like the large shapes, the general gesture that I have here. Okay. はい、全体的なジェスチャーを大きなシェイプで撮ってます。Okay. Again, when I laid in like all the like her glasses and things like that, I just kept everything as large as the ears. These just very large shapes, triangles, circles, and things like that. Okay. 丸三角四角みたいなものを利用してどんどんこうパーツを書き足してるっていうラフな段階ですね。Okay. I'm sorry. Between this point and this point, see, I ghosted it down a little bit, and then I refined it more with more specific lines, to bring it out more. はい。先ほど一時停止したところで、下書きのを薄くして、その上からリファインドラインを入れてます。Okay. And then after that, it's again more refining here, zeroing in into where I want to go with it. Okay. はい。それから手を加えるたんびにもう自分がこうしたいっていう方向に少しずつ近づけるような感じで手を入れていっています。Okay. So in the end, then like you put like the little highlights at the end. It's almost kind of like when you make a cake, like you don't start with the icing, like you put the icing last on it. So those are the things that's going to help, bring it out, So my point is in terms of like, going from a rough drawing to like a cleaned up drawing, you want to take it as a step-by-step process. You constantly like layering, refining, and don't rush. Take your time. Take your time. Don't be like me today. Okay. はい。で、最後に入れたハイライトっていうのは、ケーキのアイシング、ケーキのなんか生クリームとか、ちょっとした飾りを入れてるみたいな、そんな感じですね。これはもう、やりすぎないことが大事だと思います。で、最初から最後まで、ラフからクリーンアップまでご覧いただいたんですけれども、キー先生、時間の都合上ちょっと焦ってしまったところとか、iPad の電池がとかっていろいろありましたけれども、今日のキー先生よりもゆっくりでいいんじゃないかなっていうふうに先生おっしゃってます。そして、さらに、これで今日のデモは終わりですってことにはしましたけれども、キー先生、あと10個ぐらいなんかやりたいことがあるっていうふうにおっしゃってます。だからやればやるほど、時間をかければかけるほどきっと、また手を入れたくなるところはあるっていうのはあるんでしょうけれども、はい。大まかなステップバイステップとは、留意事項とかは、今日のデモに盛り込めたのではないかと思っております。Okay. And have fun. はい、大事なことですね。楽しみましょうっていうことですね。楽しんで絵を描いてください。Really, that's the most important thing that you enjoy drawing and have fun with it. Okay? はい。Okay. All right. So thank you very much, guys. And I will see you next week with another video. はい。皆さんもこのビデオも楽しんでいただけたら幸いです。また来週、キークリエイティブスタジオでお会いしましょう。All right, thank you. See you next week.